Odango, ano expectation score mo sa PPG? 20. Pawig, anong expectation score mo sa PPG? Perfect. Clarice, anong expectation score mo sa PPG? Perfect. Rapi, anong expectation score mo sa PPG? 2, 3. Ros, anong expectation score mo sa PPG? 15. Adrian, anong expectation score mo sa PPG? 35. Sarmiento, anong expectation score mo sa PPG? Kalahati. 30. Atos, anong expectation score mo sa PPG? 60! Kuya Cuesta, anong expectation score mo sa PPG? Ang expectation ko dun is, mahalaga ginawa mo yung best mo. Ate Matu, anong expectation score mo sa PPG? 30. Iya, anong expectation score mo sa PPG? 35. Gonzales, anong expectation score mo sa PPG? Perfect. Ado, anong expectation score mo sa PPG? Yung expectation ko sa PPG ay mga nasa 40 to 50. Res, anong expectation score mo sa PPG? Yung 35 plus. Res, anong expectation score mo sa PPG? 30. Andrea, anong expectation score mo sa PPG? 20. Gasca, anong expectation score mo sa PPG? 50. Una, anong expectation score mo sa PPG? 41!